Спорт пурнӑҫ тыткӑчи. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни чир-чӗртен хӑтӑлма, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулма пулӑшать. Ачан спортри ҫитӗнӗвӗ ӑна тренер еплерех хатӗрленинчен килет. Чӑваш Енре пулас спортсменсене хатӗрлекенсенчен пӗри Оксана Дьячук. Ӑна тата физкультурӑпа спорт аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче физкультура ӗҫченӗсен уявӗ. Паллӑ пулӑмпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортра палӑрнӑ ҫынсене саламларӗ. Вӗсем Чӑваш Енӗн тата ҫӗршывӑн патшалӑх наградипе тав хутне тивӗҫрӗҫ. Вӑл шутра Владимир Зайцев та. Ӑна Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа чысларӗҫ. Эпир ӗҫленсен ҫирӗм ҫул каялла, 30 ҫул каялла ҫавӑн пек база пулман. Халь, халь пожалуйста, пулчӗҫ пирӗн правительство, пирӗн министерство нумай укҫасем хучӗҫ, чтоб база тумалла тесен те. Спортивный базӑсӑр спортсмен ӳсмест. Хӑйсем ҫитӗнӳ тунипе пӗрлех вӗсем спортсменсене ҫитӗнтереҫҫӗ. Оксана Дьячук та хӑйӗн тивӗҫне ҫамрӑксене хатӗрлессинче курать. Колени носки натянули. Обратно прыжок шагом шпагат на правую ногу. 5, 6, 7, 8. Не ждем. Алексей Германов 21 ҫул ӗнтӗ спорт ҫулӗпе утать. Пилӗк хут тӗнче чемпионӗ, ултӑ хут Европа чемпионӗ пулма та ӗлкӗрнӗ ҫамрӑк. Ку ӗҫре пулӑшса пыраканӗ, ӑна хатӗрлекенӗ, хавхалантараканӗ унӑн тренерӗ Оксана Дьячук. Вӑл Чӑваш Енре аэробика пуҫарса яраканӗ. 31 ҫул каялла ҫак спорт тӗсне ахальтен суйласа илмен пике. Хусканусем кӑтартнӑ чух халӑх патне хӑват ҫитерме пултарни кӑсӑклантарнӑ ӑна. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ пур спортсменпа та чӗлхе тупма пӗлет. Ҫан-ҫурӑма хӗртмелли хусканусем те хӑйне евӗр. Упали, опять поднялись, ничего страшного. Спортсменсенче тимлӗх, хӑвӑртлӑх тата тӑрӑшулӑх ӳстерет. Кӗлеткене йӗркере тытма хӑнӑхтарать. Кунсерен тӑрӑшнин усси те чылай. Спортсменсем ӑмӑртусенчен ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре тата ҫӗршывра спорт аталантарассипе тӑрӑшнӑшӑн Оксана Дьячук республика пуянлӑхӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Павел Редков, Бахтияр Вилиев.